they shall be called children of God. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fakatupu melino, he ʻe ui kinautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻEiki ʻo e melino, ʻe mafu e faitotonu, ʻe hau fakaleveleva. ʻE ʻOtua, ʻoku ke mālohi lahi, ʻi hoʻo fafai ʻa e ʻaloʻofa mo e manavaʻofa, ke ke foaki kiate kimautolu hoʻo ʻaloʻofa, ʻa e kelesi ko ia koeʻuhi ke mau maʻu ai hoʻo ʻalunga ʻa hoʻo ngaahi fekau, pea mau maʻu ai foki ʻa hoʻo ngaahi talaʻofa ʻaloʻofa, ke mau tonuhia ai ʻi hoʻo koloa fakahēvani, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻi he ʻuluaki ke kamata ʻaki ʻetau lotu mo e fakafetaʻi ʻo e ouau ʻo e pongipongi ni. ʻOku hā ia ʻi he 60, kata, 614 ʻo e himi. 614 ʻo e himi. ʻOku tau kei moʻui mo femamataʻaki, fakafetaʻi hotau maluʻi he Tamai Fakalangi. Ko hai ʻe lau ʻa e kovi, ʻa e feinga mai ʻa e mate, ʻa e tau ʻi tuʻa mo loto foki, talu ʻetau māvae? He nifi pē ʻa e olo ʻa hotau ngaahi fili, ʻa e toutou fai ʻa e tēvolo he taimi kuo hili. Meʻa fakaofo ia ʻa ʻetau hao mai, tau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi. Tau fua kolosi pē, ʻe ʻikai fiu ʻe fai. Kalauni ʻoku hā mai mei hē, tau lova pē ki ai. fai ʻa e lotu fakafetaʻi koeʻuhi ko e 50 taʻu ʻo e fakalakalaka ʻo e langa fonua naʻe fai ʻe he Potungāue Polisi, ʻo ʻi ai ʻa e Polisi ʻa Haʻa Fefine. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻo e lelei kotoa pē. Ka finangalo ʻofa mo fai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, kia lelei ʻemau fakakaukau ki ai, ʻe tolonga ia pea tuʻuloa, ʻoku kau ai ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻo ʻomi ʻa e ngaahi lelei ko ia ke ʻinasi ai ʻa Tonga. Ko e ʻaho ni, ko e lelei ho Laumālie Lelei ʻa e houʻeiki ʻi he fakatahaʻanga ni. Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu-Tuita, Tama hono Fale. ʻOku meʻa heni e Houʻeiki Nōpele ʻo e fonua, Lord Vaea, kae ʻumaʻā e Minisitā ʻo e Polisi, Komisiona mo hono Tokoni, kau Minisitā ʻo e Kapineti, pea mo e Kalauni, mo e kau fakafofonga Fale Alea, mo e Puleʻanga. ʻOku heni homau lotolotonga, pea ʻoku takafia e fakatahaʻanga ni ʻe he laumālie ʻo e kau takimuʻa ʻi he langa fonua mo e langa puleʻanga. Naʻe fofoaʻi e vīsone ko eni, pea ʻomi ki hono ʻEiki Minisitā mo ʻene Potungāue, kae ʻumaʻā e kau helo ʻo e ngāue fakapolisi. Pea naʻa nau filifili ai ha kiʻi tokosiʻi ke paionia e vaʻa hala ko eni. Talu mei ai ki he ʻaho ni, kuo kakato e 50 taʻu ʻo e maʻimoa ko eni naʻe tuku mai mei Heʻene ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā. Kae ʻumaʻā e tauhi fatongia naʻe fai ʻe he puleʻanga ʻo e ʻaho ko ia, tautautefito ki he Minisitā ʻo e Polisi, ʻOnapolo ʻAkauʻola. Ko kinautolu kotoa pē naʻe fai tuʻutuʻuni mo e kau paionia naʻe fakahoko ai ʻa e vīsone ko ē. Pea ʻoku tuʻu holo ʻaki ʻa e koloa mo e tāpuaki ko ia ʻi he fonua, ʻi he puleʻanga, ʻi he Potungāue Polisi, ʻo aʻu mai kiate kimautolu, ngaahi fāmili, pea mo e lotu. Mau ʻi heni e ngaahi kupu ngāue fekauʻaki ʻo e ngāue fakapolisi ʻi he lao, ʻi he lotu, ʻi he nofo ʻa e sōsaieti mo e ngaahi fāmili. Ke mau kau kotoa pē ke fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻo e langa fonua mo e langa puleʻanga naʻe fai he kuohili, ʻoku ola ia mo fakafiefia he ʻaho ni. Pea ko e fakatahaʻanga ko eni ko e lotu fakafetaʻi pē. Mau kau fakataha mo e kau polisi kuo nau mālōlō, tangata mo fefine. Mau kau fakataha mo e ngaahi fakafofonga ʻo e ngaahi fāmili naʻa nau tuʻu mo holoaki mai e fatongia ni. Mau kau fakataha mo e niʻihi siʻi kau paionia naʻe tō kiate kinautolu e ʻamanaki, naʻe fokotuʻutuʻu kiate kinautolu e langa ngāue ko eni. Pea naʻa nau faivelenga, ʻosikiavelenga ʻi honau taimi, pea tuʻu holoaki mai e nāunau ʻo ʻenau fakahoko fatongia, ʻo monūʻia ai e Potungāue Polisi ki he ʻaho ni. Te mau fakafetaʻi. Ko e lotu ko eni ke hapai hake ʻa e koloa ʻo e monūʻia kuo hoko ki he fonua. Koeʻuhi naʻe ʻi ai ʻa e vīsone ko eni ke fakahoko, ke fakakoloa ʻa haʻa fefine. Neongo e nāunau homau ʻulungaanga fakafonua, ʻa e fakaʻapaʻapa ʻoku fai kiate kinautolu. Ka naʻe hoko ʻa e ʻaho pehē ni he taʻu ʻe 50 kuo hili, ke fakalahi kinautolu ʻa e nāunauʻia ʻo haʻa fefine, ʻaki ʻa e mafai, ʻaki ʻa e totonu, pea ʻaki ʻa e koloa, ke nau fai ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻikai tuʻutuʻuni ia ke nau fai, he anga ʻo e tauhi ʻo e fonua. ʻOku mau fakafetaʻi atu. Ko e ʻaho pehē ni, naʻe fakakakato ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e fakataha tokoni ʻa e Kapineti pea mo e Puleʻanga, kae ʻumaʻā e Potungāue Polisi, ke taliui ai ʻa kinautolu kuo filifili ke kamata mo paionia e hala fononga ko eni. Pea neongo kuo nau hiki mei he fatongia ko ia ki he ngaahi fatongia kehe, ka ʻoku kei taliui ʻa haʻa fefine ki he ui ʻoku fai he Potungāue, he toʻutangata, pea mo e taʻu ki he taʻu, ʻoku kei tuʻu holo atu ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Fakafetaʻi ʻoku fonu ai homau laumālie, pea mo hapai hake. Ke tāpuaki mai ʻa e vīsone ko ia. Ko eni kuo tuʻu moʻunga, tuʻu moʻunga ai e fakahoko fatongia ʻa e houʻeiki fafine ʻi he polisi, ʻi he puleʻanga pea mo e fonua. Ko ʻemau lotu ko eni, ko ia pē ʻa hono fekau, ʻemau fiefia mo fakafetaʻi. Pea tuku ʻa e ʻamanaki ki ha toe taʻu ʻe 50, ke pule mo tuʻutuʻuni ki ai ʻa e ʻAfiona. Ke tali mai ʻa e lotu, mau hapai hake mo kimautolu kuo fakataha mai, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku fanongo mai mei he ngaluope mo e ngaluʻea. Ke lōtaki kotoa homau laumālie ke fai ʻa e fakafetaʻi ni. Pea mo fokotuʻu ai ʻemau ʻamanaki lelei koeʻuhi ko e kahaʻu. Ko e lotu ia ʻoku mau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 149 e ngaahi Saame. 149 e ngaahi Saame. Te tau lau pē he founga maheni, tau lau fetaulaki pē, ka tau toki lau fakataha ʻa e veesi fakaʻosi. Haleluia. Hiva ki he ʻEiki ʻaki ʻa e hiva foʻou. Fai hono fakamālō ʻi he fakataha ʻo ʻene kau lotu. Fakafiefia ʻa ʻIsileli ʻi he ʻAfiona, ʻAlemaʻia, ʻi he meʻa ʻa Saione ʻi hona ʻuʻuʻina. Ke nau fakamālōʻia hono huafa ʻi he meʻe. Ke nau hiva kiate ia ʻi he tālali mo e haʻape. Te u ʻameʻia ʻa Sihova ʻi hono kakai, ʻi he ʻofa kau kātaki ʻaki ʻa e fakamoʻui. ʻE hākailangitau ʻa e kau lotu, koeʻuhi ko e langilangi ko ia te nau hiki mavava ʻi honau mohenga. Fakahīkihiki ʻa e ʻOtua ʻi honau kia, mo e heletā fakataumata ʻi honau nima. Ke fai sauni ki he Senitaile ʻa e ngaahi tautea, ki he ngaahi faʻahinga kehe. Ke fakaai kiate kinautolu ʻa e tautea kuo tohia. Ko e langilangi ia ʻo ʻene kau lotu kotoa. Haleluia. ʻĒmeni. First reading is taken from Paul the Apostle to the Romans, chapter 13, verses 1 to 7. Let every person be subject to the governing authorities, for there is no authority except from God, and those authorities that exist have been instituted by God. Therefore, whoever resists authority resists what God has appointed, and those who resist will incur judgment. For rulers are not a terror to good conduct, but to bad. Do you wish to have no fear of the authority? Then do what is good, and you will receive its approval. For it is God's servant for your good. But if you do what is wrong, you should be afraid, for the authority does not bear the sword in vain. It is the servant of God to execute wrath on the wrongdoer. Therefore, one must be subject, not only because of wrath, but also because of conscience. For the same reason, you also pay taxes, for the authority are God's servants, busy with this very thing. Pay to all what is due them. Revenue to whom revenue is due, respect to whom respect is due, honor to whom honor is due. Ko Hono hoko atu ʻo e ʻipiseli ʻo e pongipongi ni, tohi ʻa Paula ki he kakai Loma, 13 ʻo e vahe, te u lau mei hono 8 ʻo tuku ki hono 14. ʻOua naʻa ʻi ai hamou moʻua ki ha taha, ki ha niʻihi, ngata pē ʻi he moʻua ke ʻofa ki ai. He ko ia ʻoku ne ʻofa ki ha taha, kuo ne ʻosiki ʻa e lao. He ko e He ko e ngaahi lea ni ʻoku ke, ʻoua te ke tono fefine, ʻoua te ke fakapō, ʻoua te ke kaihaʻa, ʻoua te ke manumanu, mo e hā fua ha fekau ʻoku toe. Ka ʻofa, ko ʻofa, ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Talaʻehai ʻoku fai e ʻofa ha kovi ki hono kaungāʻapi. ʻA 2, tā ko e ʻofa, ko e koto ʻosiki ia ʻo e lao. Ke ʻāsili hoʻomou fai ko hoʻomou ʻilo ki he laka ʻa e kuonga. Ko e taimi eni ke mou ʻā leva mei he mohe, he ʻoku ofi eni hotau fakamoʻui ʻi he taimi ʻoku tau fuatui ai. Kuo fakaʻaʻau atu ʻa e pō, pea kuo ofi ʻa e ʻaho. Ko ia ke tau huʻihuʻi ʻa e ngaahi ngāue ʻo e poʻuli, ka tau ʻai ʻa e mahafu ʻo e maama. Tau fai ʻa e laka ʻo e ʻaho ʻo anga māʻopo, ʻo ʻoua ʻe fai ʻaki ʻa e faʻa kātoanga kai mo e faʻa konā, pe ko e fai feʻauaki mo e pauʻu fakalielia, pe ko e fetuʻusi, pe ko e meheka, ka mou ʻai muʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoua naʻa tokonaki ki he kakano, ke kanoni ʻene ngaahi holi. Hono ngata ai. mei he folofola, ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi maʻau, ʻo au he pongipongi ni. Tohi ʻa Mātiu, vahe 18, veesi 15 ki hono 20. Pea te u lau. Pea ka faihala ho tokoua, mole atu pē koe ʻo fakamahino kiate ia, ko hoʻomo meʻa fakatokoua pē. Kapau te ne tali koe, ke ke maʻu mai ho tokoua. Ka ʻoka ʻikai te ne tokanga, ke ke toe ʻalu mo koe mo ha tokotaha pe toko ua, koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa mei he fakamatala ʻa kinautolu. Pea kapau te ne taʻetokangaʻi koe, ʻave ki he fakataha. Pea kapau te ne taʻetokangaʻi e fakataha, pea ke ne tatau kiate koe mo ha Samēlia pe ko ha popilikane. Ko eni ʻoku ou tala atu, ʻilonga e meʻa te mou tapui ʻi māmani, ʻe tapui ia ʻi langi. Pea ʻilonga e ngaahi meʻa te mou fakangofua ʻi māmani, ʻe fakangofua ia ʻi langi. Moʻoni pē. Ka ʻi ai ha tokoua te na kole ha meʻa kiate ia, te ne fai pē maʻa kinaua. He ko e potu ʻoku fakatahataha ai ha toko ua pe toko tolu, te u ʻi he potu ko ia au ʻi honau lolotonga. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni. Tapu mo e Tuʻi Haʻa Moʻunga. Tapu ki he Hau Toka mo e Hau Malu ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu atu Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu atu ʻEiki Nōpele Tuita mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo e Minisitā Polisi, Tāmate Afi, mo e Ngaahi Meʻa Fakafokifā, ʻEiki Nōpele Nuku. Kae ʻumaʻā ʻa e kau houʻeiki minisitā ʻo e Kalauni. Tapu mo e kau talafekau lahi mei he ngaahi puleʻanga muli. Tulou atu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea mo haʻa taki lotu. Tulou atu ki haʻa matāpule. Tulou atu Loukinikini Salakielu ʻAhio mo e kau paionia ʻi he kau polisi fefine naʻa nau tā ʻa e ʻuluafi he Potungāue Polisi ʻo Tonga. Tulou atu ki ha sola mo e vūlangi ʻoku fio he haʻofanga ni. Tulou atu kia kimoutolu kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakamafola lea mo e ʻatā, pea tuku ke u tala mo kāpui ʻa e talaʻofa kau hūfanga atu ai ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Taʻahine Pilinisesi, ko e maʻimoa fisifisimuʻa ʻEne ʻAfio ko Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻi heʻene langa ʻa e fuʻu vaka, pea ne fakahuafa ko e Haʻa Havea Lahi. Ko hono ʻuhinga, ko e fakamaʻunga ki ai ʻa e fonua he taimi ʻoku fai folau ai he ʻōseni ʻo Ika Fekai. Naʻe hopo hake ʻa e ʻAmelali he kuonga hono fā ʻo faʻu ha ngaahi vaka fokotuʻu ke tokoni ki he ʻeikivaka ʻo e taimi ko ē, Siaosi Filaʻipulotu Faletau. ʻIsa, kau ʻolo. Pea kau ai heni ʻa e tuʻunga finemātuʻa ʻoku ui ko e kau paionia. Naʻa nau fuofua fakahoko fatongia ʻi he Potungāue Polisi Tonga ʻi he ʻaho 8 ʻo Sepitema 1970. Naʻe 400 tupu nai ʻa e kakai naʻa nau pole ki he fatongia tauhi ʻo Melino he taimi ko ia. Pea filifili mai ai ʻa e toko valu fefine ko eni. Pea ko e founga naʻe fakahoko ʻaki ʻe ʻAkauʻola hono filifili kinautolu, naʻe toʻo mai ʻa e toko ua mei Hahake, Simai Mahalapua mo ʻIlaisaane Ikatonga ʻInukihangana. Ua mei Hihifo, Loukinikini Salakielu mo Mele Nuʻusila Maʻafu. Pea toko tolu mei Koloni, ʻAne Kinahoi, ʻEleini Moala mo Paea Kalavi. Pea ko e ʻinasi ʻo motu, naʻe toʻo ia mei he lolo ʻa Halaevalu, Fapiola Taumohaʻapai. Naʻe teuʻi ʻa e kau fefine ni ke nau hoko ko e kau polisi kakato, fakasino, fakaʻatamai, mo fakalaumālie foki, ʻi he kau polisi akoako fika fā. Ne ʻikai ke toe kehekehe hono akoʻi mo hono teuʻi kinautolu mei he kau polisi tangata. Naʻe hili hono akoʻi kinautolu, naʻa nau fakahoko fatongia ʻi he ngaahi vaʻa kehekehe ʻa e Potungāue, hangē ko e fakatotolo, talatalaaki, immigration, ʻōfisi tali lāunga, special branch, mo pule ʻi ha ʻapitanga polisi. ʻI he fakatuʻutuʻunga, naʻe aʻu ʻa e kau paionia ki he tuʻunga māʻolunga ko e ʻInisipēkita Pule. ʻOku fai ʻa hono fakaʻilongaʻi makehe ʻo Heleine Moala Tuihalamaka he ʻaho ni. Ko e taha e kau paionia kuo ne tō tau, ka naʻe ngāue ʻosikiavelenga pē ʻa Heleine ʻo aʻu ki heʻene poaki hili ha taʻu ʻe 26 ke ne maʻu ʻa ʻene vāhenga mālōlō mei he Potungāue. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia ʻi he pongipongi ni, ʻoku mau kei kau fakataha mo e kau fefine, hangē ko e Tokoni Komanitā Mālōlō Lola Baker Koloamatangi, pehē kia Pule Polisi Mālōlō Meki Kapale, ʻi he fua fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole atu heni kia Loukinikini Salakielu ʻAhio ke kātaki hake ki ʻolunga. Ko ia ʻa e fakafofonga ʻo e kau paionia ʻi Tonga ni. He ko e toenga ʻoku nau mamata mai pē mei he ope, pehē kia Haini Tonga, ko e faleʻi fakalao ʻa e kau polisi fefine tutuku, pea ʻoku mau salute atu. Mou kātaki ʻo pasipasi mai. Mālō. Ko e ola ʻa e vīsone naʻe fai ʻaki hono fokotuʻu ʻo Haʻa Fafine, ʻo ke kāfataha ʻi hono ngāueʻi ʻo e fungavaka ni. Naʻe kamata ʻaki ʻa e toko valu, ka kuo aʻu ki he ʻaho ni, kuo mau toko 140 tupu. Pea kuo taki ai ʻa e kakai fefine ʻi he ngaahi vaʻa kehekehe ʻe 20 tupu. Pea kuo mau aʻusia ʻa e ngaahi tuʻunga māʻolunga kehekehe ʻo aʻu ai ki he ongo tuʻunga Tokoni Komisiona. Ko e 50 taʻu ē mo e kei folau e vaka ni, ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻa e siate folau, pea kei tonu pē ʻa e kāpasa. ʻOku ou fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei ʻeikivaka pē ʻi he folau ʻoku mau fakahoko ʻi he lolotonga ni mo e kahaʻu na. Leveleva e fakahoha ni, kau tatau atu. Ko e ua e folofola himi ʻo e pongipongi ni, ko hono 549, himi 549, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Ke ke ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē, ko ʻeku toʻe. Neongo ko e hala, fou ʻi he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava, ke u maʻu ai koe. naʻa ke talamai he taimi muʻa, ʻoku ʻikai ha lahi he faingofua. Ka ai ha ofi mai, ko e ofi ki he afi, ke ke lave ai kiate koe. Hala ʻe taha ē ke tuku atu hoku ʻAisake, ko e feilaulau, ʻEiki tokoni mai ki hoku ʻatamai, ke u fai ʻo ofi ai kiate koe. Lau ʻoku takitaha hono kolosi, pea ko hono hala ke fakaofi. Hoku kolosi ē te u fua fiemālie, ke u ofi pē kiate koe. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e fale tapu ni. Fakatapu atu Taʻahine Princess Sālote Mafileʻo Pilotuita, ko e fakalangilangi ʻa e kātoanga ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e Potungāue Polisi ʻi he ʻaho ni. Tapu ki he ʻEiki Nōpele ʻo e fonua, Nōpele Vaea, kae ʻumaʻā Tuita. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Polisi, ʻEiki Minisitā Polisi Mālōlō, mo meʻa heni. Tapu ki he Minisitā Polisi lolotonga, kae ʻumaʻā ho Potungāue, Komisiona Polisi, kae ʻumaʻā e kau tokoni. Tapu ki he kau fakafofonga Fale Alea, meʻa heni, Minisitā Ako, kae ʻumaʻā e Minisitā MEIDECC. A warm welcome to the members of diplomatic mission here in Tonga. Mālō e lelei. Tapu ki he kau tokoni ki he malanga fakafetaʻi ʻaho ni. Fakatapu makehe ki he kau paionia. Mo ʻena lou kinikini, Salatielu ʻAhio, ke fakafofongaʻi ʻa kinautolu kuo fakahoko tau ʻi he fatongia foʻou ʻi he taʻu ʻe 50 kuo hili. Nau kei laumālie he ʻaho ni. Ko e fakamatala ʻoku fai, ʻoku fai pea mo e ongoʻi koeʻuhi ko e tokotaha. Ka lele tuʻu hala maka kuo pekia. Fakatapu atu ki he kau polisi mālōlō, lave atu mo meʻa hena. Ngaahi taʻu kehekehe mo e toʻu ngāue kehekehe. Mou lava mai, mou fakafofongaʻi e fuʻu kau ngāue ʻa e puleʻanga pea mo e fonua ʻi he fatongia fakapolisi. Ko honau tokolahi ʻoku ʻikai ke nau lava mai ki Saione. Ka ʻoku ou tui ʻoku mou fakafofongaʻi lelei ʻa kinautolu kotoa pē kuo fai e ngāue fakapolisi he fonua ni. Fakatapu mo e fakaʻapaʻapa ki he ngaahi fāmili kotoa pē. Ko kinautolu naʻe mei honau ngaahi loto fale ha kau polisi, tangata mo fefine. ʻOku ou fakatapu mo e fakaʻapaʻapa makehe, koeʻuhi ko e ngāue fakapolisi, naʻe ʻikai ko e ngāue pē ia ʻa tangata pea mo fefine. Tau tui ko e ngāue ia naʻe kau ki ai e fāmili. Ko e lahi ʻo e ngaahi fāmili ʻoku tuku fakaholo ia he toʻutangata ki he toʻutangata. Te tau fakaʻapaʻapa ki he ngaahi tuku fakaholo naʻe ʻofa mo mamahia e fatongia ko eni. Tapu atu faihiva, maʻa e kau hiva, mo e fakamālō, hiva lelei ʻoku tau fai. ʻOku meimei māfana au ʻo fai pē ʻo mou taliui Sepitema homau siasi. ʻAlo ʻaupito fai ʻetau hiva. Ke langilangi e ʻaho ni. ʻOku fakatātā kitautolu ke ō pē ke tau lotu. Ko e ngaahi hiva kuo mou fai ʻoku ne hapai hake hotau laumālie, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau fiefia mo fakamālō. Moutolu kotoa pē ʻoku lava mai ʻi Saione, ngaahi ʻuhinga kehekehe. Kae ʻumaʻā kimoutolu ʻoku mou meʻa mai, fakahoha ʻoku fai atu mei Nukuʻalofa, fai atu ai fakaʻapaʻapa mo e talitali lelei kimoutolu ke tau kau ʻi he fakatahaʻanga ko eni. ʻOku tau ʻi heni koeʻuhi ke fakaʻilongaʻi ʻa e fakakaukau mo e fokotuʻutuʻu ʻa e puleʻanga ke fakalahi ʻa e fakahoko fatongia ki hono tauhi ʻo e melino mo e fakafofani ʻa e Potungāue Polisi. Naʻe ʻi ai pē taimi naʻe pehē pē, mautolu ko eni mātuʻa ʻo e lotu, naʻe ʻi ai pē taimi mo hono ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e ngāue fakafaifekau, ko e malanga, naʻe toki fakaʻatā pē ia ki mui, ke kau ai ʻa e houʻeiki fafine. ʻOku tau tui naʻe pehē pē mo e Potungāue, ka naʻe ʻi ai ʻa e taimi naʻe hokosia pē mo hono fakakaukau ke fakaʻatā ke polisi ʻa e tangata pea mo e fefine. ʻOku tau ʻi heni ke fakamālō kiate kinautolu naʻe fai ʻa e fakakaukau fakaʻofoʻofa ko ia. Pea taliui ai ʻa e toko valu ʻi he ʻaho 8 ʻo Sepitema, taʻu ʻe 50 kuo hili, ki he ʻaho ni. Kuo hoko mai ʻoku laka hake pēseti ʻe 25 ʻa e Potungāue Polisi ki he houʻeiki fafine. Teʻeki ai ke fakahalaki ʻa e vīsone ia mo e fokotuʻutuʻu ʻoku lelei ki he Potungāue pea mo e puleʻanga mo e fonua, ke kau e houʻeiki fafine he ngāue fakapolisi. ʻOku tau fiefia lahi, fakafofongaʻi ʻa e fonua, fakafofongaʻi e ngāue kotoa pē ki he melino mo e tauhi lao mo e feʻofoʻofani, ke fakaʻilongaʻi ʻi he ʻaho ni ʻa e taʻu 50 ʻo e fakakaukau mo e ngaahi tuʻutuʻuni ke ʻi ai ha meʻa pehē ʻi hotau kiʻi fonua. ʻIkai ko e pē ke fakaʻilongaʻi e taʻu ʻe 50 ʻo e fuofua taliui naʻe fai ʻe kinautolu ʻi he kamataʻanga. Pea kuo tuʻuholoaki mai ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku tau kei fakamoʻoni pē ko e fakakaukau lelei. Fakakaukau lelei. Pea kuo tau ikuna, kuo tau fakahoko hono ngaahi fatongia. Pea ko e ʻuhinga ia e fiefia ʻo e fakatahaʻanga ni. Tau fakafetaʻi naʻe fakafoufou tonu ʻe he ʻOtua ʻa e fakakaukau mo kinautolu naʻe fakahoko ai, ke hoko e ʻaho ni ʻo tau fakatahataha mai mo e fiefia lahi ʻaupito. ʻE fakamatala ai e kiʻi hisitōlia kuo fai mei he Potungāue. ʻIkai ke u lava au ʻo toe tānaki ha meʻa ki ai. ʻOku pē kiʻi faingamālie, hangē ko e polokalama, ʻe fai pē ha kiʻi akonaki ke fakaʻilongaʻi ʻaki e ʻaho ni. Hangē mo ia ʻoku tau ʻofa, ʻoku tau talamonū, tau fiefia, fakafofongaʻi ʻa e koloa ko eni kuo fakakoloa ʻaki e fonua, pea ko ʻetau ʻinasi kotoa ai ʻi he ʻaho ni. Fita e akonaki mei he ʻipiseli naʻe lau ki he kakai Loma vahe 13. Pea ko e 8 ʻo e veesi ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni: Owe no one anything but to love one another. For he that loves another hath fulfilled the law. This Epistle to the Romans, chapter 13, verse 8. ʻOua naʻa ʻi ai ha moʻua ki ha kakai kehe, ki ha niʻihi kehe. Moʻua pē ke ʻofa. Moʻua pē ke ʻofa, he ʻi hoʻo ʻofa ki ha kakai kehe, ʻoku ke ʻosiki e lao. ʻOku ke ʻosiki e lao. ʻO e folofola naʻe lau, vahe 13. Konga ko ē naʻe lau he komisiona. Konga ia ʻe taha. Ki he kau Kalisitiane ʻi Loma, ʻi honau vā pea mo e puleʻanga, ʻoku fakamaʻapaʻapa, ʻoku tauhi ki he ngaahi lakanga. He ko e puleʻanga, ko e ngaahi lakanga ʻoku fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua. Maʻa e lelei ʻa e kakai ʻoku fakamalumalu ʻi he puleʻanga. Totongi hoʻomou ngaahi tukuhau, mou fakaʻapaʻapa ki he ngaahi mafai. Kau Kalisitiane ʻi Loma, ʻoku mou fakamalumalu ʻi he puleʻanga Loma. Fai ia. He ʻoku hoa ia mo kimoutolu ko e kau Kalisitiane, ke mou fakaʻapaʻapa, ke totongi hoʻomou tukuhau, pea ʻoua naʻa mou moʻua ki he puleʻanga. Pea ʻikai ha lave ai, pe ko e puleʻanga, ko e puleʻanga lelei, pe ko e puleʻanga kovi. Ka ʻoku lave ai ki he meʻa ʻa e Kalisitiane lelei. Ko e tokotaha Kalisitiane lelei, fai ʻe koe, hoa ia mo koe. Ko e konga hono ua naʻe toki lau ʻo e ʻipiseli ko eni. ʻOku toki ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku fakamatala fakaikiiki fekauʻaki pea mo e moʻui ʻa e puleʻanga, mo e kakai, mo e ngaahi mafai. ʻOku ʻikai ko ha ngaahi meʻa lelei ia. Poupou koe ki he structure ʻoku ʻi ai e puleʻanga, fakaʻapaʻapa ki he ngaahi mafai, totongi hoʻo tukuhau, manavahē ki he tuʻutuʻuni pea mo e lao. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke mou muimui ai kimoutolu ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he puleʻanga. ʻO kapau ʻoku fehālaaki pea mo e ʻOtua. Puleʻanga he ʻaho ko ia ko Nero, ko e ʻemipola ia. Hūfanga he fakatapu, ko e puleʻanga fulikivanu ʻa e puleʻanga naʻe ʻemipola ai ʻa e ʻemipola ko eni ko Nero. Ko e kai kātoanga, ko e faʻa-konā, ko e feʻauaki, ko e fakasōtoma, mo e ngāue pango kotoa pē ʻo e moʻui naʻe fai ʻe he puleʻanga ko ia. ʻOku toki fakahokohoko mai ʻe Kongi mo e ki ʻIpiseli ʻa e tokanga ʻa e ʻaposetolo ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa lelei. Fepaki ia pe ʻikai tauhi ʻa e fekau ia ʻe 10. ʻA e ʻofa ki he ʻOtua mo e ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻA e faʻa kai, mo e faʻa kātoanga, mo e faʻa konā, mo e faʻa feʻauaki. ʻOku ʻikai ko ha meʻa lelei ia. Pea fetōʻaki ʻa e ongo meʻa ko ia ʻe ua. Ko e puleʻanga ko e meʻa lelei, ko e faʻunga ia ʻoku fakaʻotua. Ko hono ngaahi lakanga ʻoku tokanga ki he maʻumaʻuluta, mo e feʻofoʻofani, mo e melino ʻa e fonua, kau Kalisitiane, mou tauhi ia. Ko e meʻa ia ʻoku hoa mo kitautolu ko e kau Kalisitiane. Ko e tōʻonga mo e ngaahi ngāue pango kotoa pē ʻoku nau fai, fakaʻehiʻehi mei ai. ʻOku ʻikai hoa ia mo e kau Kalisitiane ke muimui ki he tōʻonga ko ia, koeʻuhi tokua ko e meʻa ʻoku fai he puleʻanga. Ko e kau Kalisitiane lelei, ʻoku nau tokoni pē nautolu ki he melino mo e feʻofoʻofani ʻa e moʻui. Pea totongi tukuhau ia heʻeku ngaahi hala. ʻOku ʻi ai e kakai mo e kau polisi mo e ngaahi potungāue. Kau Kalisitiane, mou totongi homou tukuhau ke lava e puleʻanga ʻo fai lelei ʻa ʻene ngāue ki he melino mo e feʻofoʻofani. Ko e meʻa kehe ʻenau tōʻonga, ko e meʻa kehe hotau fatongia. Pea ka lava leva ʻo totongi kātoa e ʻū meʻa, ʻa e fakaʻapaʻapa, ʻa e fakalāngilangi, fai kātoa ia kau Kalisitiane. Pea hoko atu leva, ʻoku ʻikai ko ʻetau ngāue pē ia maʻa e puleʻanga, ke tau ʻofa mo fakaʻapaʻapa, mo tauhi hono ngaahi tuʻutuʻuni, hono ngaahi lao. Fai kātoa ia. Pea ka lava ia ʻo kakato, ko e meʻa kehe kotoa pē ʻo ʻetau fekauʻaki pea mo e sōsaieti, pea mo hotau fāmili, pea mo hotau kāinga, pea mo e kolo, hoko atu ki ai. ʻOua naʻa ke moʻua ki ha taha. Te ke moʻua pē ke ʻofa. Te ke moʻua pē ke ʻofa. Naʻa ku fakakaukau ki he fakaafe ko eni, fakamolemole ko e ʻaku lave ia ki he ngāue fakapolisi. Ka ko e fakakaukau ko eni, ʻo ʻi ai ʻa e konga mahuʻinga ʻo e puleʻanga ke ne tauhi e melino mo e feʻofoʻofani ʻa e fonua. ʻI ai e potungāue polisi, ko e hā e fakaikiiki hono toe fakamatala kehe. ʻOku tau poupou pēseti 100 ki he ʻi ai ʻa e potungāue pehē ni. Koeʻuhi ʻoku ne hanga ʻo lalanga e feʻofoʻofani pea mo e melino. Pea ka ʻi ai leva ha kau ngāue ai, ʻi he anga ʻeku fakakaukau, ʻi he faʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e puleʻanga mo ʻene kau polisi, ka ʻoku ʻi ai ha kau Kalisitiane ai, te nau fakaʻofoʻofaʻi ʻa e fonua mo e puleʻanga. Kapau te nau fai ke fakahinohino ʻa e lotu mo e Kalisitiane, te nau fakaʻofoʻofaʻi ʻa e puleʻanga pea mo e faʻunga pule. Ko e kamataʻanga ʻo e taʻu ʻe 50 ko eni, ʻoku ou tui naʻe ʻikai ko ha meʻa naʻe faingofua. Naʻe kei fetōʻaki e ʻulungaanga fakafonua ia, ʻi he fakamolumalu, ʻi he fakaʻapaʻapa, fai ki heʻetau ngaahi faʻē, fai ki he houʻeiki fafine. Naʻe mahino pē fonua ni ia ko e polisi, Mahalo ko hono foʻi ʻīmisi kakato e polisi he ʻaho ko ia, ko e tuku taufito leva mo e kau konā, ko e puke e kau kaihaʻa. ʻIkai ke tau fakakaukau ko e meʻa ia ke fai ʻe heʻetau ngaahi faʻē mo ʻetau fanga tuofāfine. Pea hangē ko ia naʻe faingataʻa ai pē ia ʻaho ko ia ke fakakaukau ke ʻomai hotau fanga tuofāfine ke nau ō mai ʻo polisi, ke nau ō mai ʻo fai e faʻahinga ngāue ko ē. Kapau naʻe lava ʻe taha e ʻipiseli ko eni ʻaho ko ia te ne pehē mai, ʻomai, he te nau fakaʻofoʻofaʻi. Te nau fakaʻofoʻofaʻi e fonua. ʻE fai molumalu, ʻe fai ʻapasia ʻenau fatongia koeʻuhi ko honau ʻulungaanga pē ʻo kinautolu. ʻE fakaʻofoʻofa pea lelei ʻa e fai fatongia ʻa e fonua. Ko e fakamolemole pē, kau paionia, kae fakakaukau tatau pē ʻoku ou tui, naʻe ʻikai ko ha meʻa faingofua ki siʻenau mātuʻa ke tukuange mai honau ʻofefine ke ō mai ʻo polisi. Koeʻuhi ko e fakakaukau ʻoku ou lave ki ai. Ka ko e challenge ko ia ke lelei mo fakaʻofoʻofa e fonua. Naʻe ʻikai ko e kau paionia pē. Ko e fofonga ʻo ʻenau kau tangataʻeiki mo ʻenau kau fineʻeiki. Naʻa nau poupou. Poupou. Ke nau ō mai ki he lakanga foʻou, vīsone ki ai e fonua pea mo Tupou. He te nau fakaʻofoʻofaʻi ʻa e ngāue fakapolisi. Fai molumalu. Pea mahalo pē, ko e konga ia ʻe kehe ai e polisi ʻa hoku fefine, ʻoku fakaʻapaʻapaʻia, pea ʻoku fai molumalu, pea ʻoku ʻi ai e ivi fakamāʻopoʻopo ʻo e kautaha ngāue. Fanongo he femeʻa ki he kau ʻōfisa kimuʻa pea mau hū mai. ʻA ʻenau ongoʻi ko ē, ʻoku fai makehe kinautolu, tokaʻi makehe kinautolu ʻe he kau polisi tangata ʻi he ʻaho ko ia. Ka ʻi ai ha meʻa ia naʻa nau faingataʻaʻia ai, pe teteki ki ai, he naʻa nau ʻilo ʻoku ʻi ai e kau polisi, ko honau fanga tuongaʻane pē. Ko e kau polisi pē naʻe mahuʻinga kiate kinautolu ia ʻa e vā ke tauhi honau fanga tuofāfine. Ka naʻe faingofua pē ʻenau ngāue. Ka ʻi ai ha polisi fefine ʻoku puke ha taha, faihia. Ko e lea naʻe fai. Taimi tatau pē ʻoku tuʻu ha polisi tangata ʻe ua hono tafaʻaki. Ko e fakaʻapaʻapa, ko e malu. Ko e ʻunuaki mai ke ngāue fakataha. Ko ia naʻe ʻomi he mīsone ʻa ko eni ʻo ʻikai ngata pē ke fai molumalu pea fakaʻapaʻapaʻia e potungāue ko eni. Naʻa ne ʻomi ʻe ia mo e ongoʻi fengāueʻaki vāofi mo māfana ʻi he vā ʻo e kau polisi mo honau ngaahi fatongia. Mole feʻauʻauhi ia. Tukuange ia ke hā e meʻa ʻoku fai ke viki kita, ke hā kita. Naʻe mālohi e kelesi ia. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e fanga tuofāfine ʻi he polisi ke nau femaluʻiʻaki mo fetokoniʻaki. Taha e ngaahi talanoa, ko e fuʻu ivi lahi ʻo ʻenau ikuna, ko e tokoni pē ʻa e kau polisi, kaungā polisi, mei houʻeiki tangata. Nau lotosiʻi ʻe fakalotolahi. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fai tailiili, ʻoku nau lotolahi ke fai koeʻuhi naʻe ʻi ai e kaungā polisi ko houʻeiki tangata. Pea ʻoku ou tui ko e mīsone ko eni naʻa ne ʻomi ke fakaʻofoʻofa ai ʻa e puleʻanga, ke fakaʻofoʻofa ai ʻa e potungāue, pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Kau ʻōfisa māʻolunga ko eni, tokoni komisiona. Fakaʻofoʻofa e potungāue ʻa houʻeiki fafine. Ko e taimi ʻoku tui ai e ngaahi teunga, ka te fakaʻapaʻapa ki he ngaahi lakanga. Foufou pē ai ʻa houʻeiki fafine. Pea ka tukuange ʻa e potungāue ia, ʻE hoko e kakai naʻe polisi ko e houʻeiki fafine, ko e fakakoloa ia ʻo e moʻui. Kole fakamolemole atu, Laukimikina Hio. Ka ko e polisi, kuo hoko ko e hoa e taki homau siasi, homau fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai e tokotaha naʻe ʻalu ʻo ngāue ʻi Pilitānia. ʻI he ngaahi ngāue, ko e houʻeiki tangata pē naʻa nau fai. Ko e lau e kosipeli ʻaho ni, ne hoko ia ko e tokoni sea, moderator ʻo e Pacific Conference of Churches. Ko e polisi. ʻE ʻikai ke u lava au ke fakamāʻopoʻopo ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e fonua, ʻo e puleʻanga, ʻo e lotu, pea mo e kuonga koeʻuhi ko ia ʻa e polisi. Ko e kau polisi fefine. ʻOku ou tui ko e taha eni ʻa e koloa ʻoku nau ʻomi ki heʻetau moʻui. Ko e kakai pē ia ʻoku moʻua ke ʻofa. Moʻua ke ʻofa. Ka ʻoku ou tui ko e polisi, hono fai ʻe he houʻeiki fafine, ʻoku ʻosiki e lao, pea ʻoku fakakakato e meʻa kotoa pē ʻoku tuʻutuʻuni, pea te nau kei ʻofa pē kinautolu, ʻo hangē ko e fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo. Moʻua ke ʻofa. Ko e moʻua ke ʻofa he ʻikai fakangatangata pē ʻa ʻenau fakatupu melino mo ʻenau polisi ʻi heʻenau tui ʻa e teunga ʻoku ʻoange he potungāue. Ko e meʻa ia ʻo e moʻui. Pe ko e ʻalu ki he ʻapitanga polisi, pe ko e nofo ʻi ʻapi, pe kuo ʻosi e taimi ʻo litaea. Te u kei moʻua pē ke ʻofa. Te u kei moʻua pē ke ʻofa. Ko e kakai pehē, ko ʻenau fonu honau loto ʻi he fakamolemole. Fonu honau loto ʻi he moʻui tokaʻi. ʻE fakakakato ai e kiʻi talanoa ia ʻa e kosipeli. Moʻua moutolu fakalelei. He ʻikai foʻi ia. Ka ʻikai tali hono kiʻi hala ʻe haʻu ha maʻu taha ke na ō ke tokoni. Pe ʻave ha tokoua. Ko e kakai ko ia ko e kakai lelei. Pea ko e lelei ʻoku ʻiate kinautolu ʻoku fakaʻofoʻofa ai ʻa ʻenau fai fatongia ʻo ʻikai ngata ʻi he potungāue, ka ko ʻenau moʻui ʻo aʻu ki he siasi fakakolo. Ko Loma naʻa tau talanoa ki ai. Ko e puleʻanga naʻe fakakolonia ki ai ʻa e māmani ʻo e ʻaho ko ia. Ko e meʻa naʻe tokanga ai e kau ʻemipola, ko honau mafai, ko honau ivi, ke fakamālohiʻi e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku tui ki ai ʻa e kakai Loma mo e kau taki. Naʻe moʻulaloa ki ai e kiʻi lotu, e kiʻi kāinga Kalisitiane, ʻi he fuʻu ʻemipaea ko eni. Ka naʻe tokoni pē ʻa e ʻaposetolo ʻoua ʻe fakafepaki, ko e meʻa totonu ʻa e Kalisitiane, ko e ngāue fakataha pē ia ki he lelei. Kuo hoko mai e taimi, kuo ʻosi ʻa e pō, kuo liliu atu ʻa e fakapoʻuli, ʻe vave ʻa e hoko mai ʻa e maama, pea ʻe hoko e laʻā ʻo e fakaʻamanaki mo e fakatuʻamelie ʻiate kimoutolu. Pea ko e pē ngāue ʻa e polisi, ʻi ai pē taimi ʻoku ʻi ai hono kiʻi poʻuli. Ka ʻoku ʻikai ko e moʻui ia ke tofanga he poʻuli maʻu ai pē. Lolotonga ʻoku ʻi ai hotau ʻOtua, neongo e kiʻi poʻuli, ka ʻoku maama mai ʻa e ʻaho ia. Tau fakafetaʻi ko e toʻu ko ena e paionia. Naʻa nau muimui pē ʻi he fanga kiʻi maama, pea fakamoʻoni ki ai ʻenau moʻui ʻi he ʻaho ni. Ka fekau pē ia e kau polisi fefine, ʻi he hoko atu he taʻu ʻe 50 ka hoko. Mou hoko ko e kakai ʻoku fakaʻofoʻofaʻi e Potungāue Polisi. Ka mou hoko ko e kakai ʻoku fakaʻofoʻofaʻi hotau fonua. Mou moʻua ke ʻofa. Koeʻuhi ke fai ʻi he feʻofoʻofani, ke fai ʻi he kelesi ʻa hoʻomou fai fatongia. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku tō ha kiʻi poʻuli ʻi heʻetau fai fatongia ʻa e kau polisi, ʻo e ngāue ʻoua teki. ʻOku hoko mai ʻa e maama ia ʻo e fakaʻamanaki, pea haʻu mo ia ʻa e fakamoʻui mo e fakatauʻatāina. Ko ia ʻo e taʻu ko eni ʻe 50 ʻoku tau fakafetaʻi ʻi he fakakaukau, tau fakafetaʻi ʻi he toko valu naʻa nau loto lahi. Pea ʻoku tau fakafetaʻi koeʻuhi kuo fakaʻofoʻofa ange e fonua ʻi he fakakaukau ko ē. Vahe folaka he vahe 41 ʻo e Kau Kolinisī Fefine. Ko e fuʻu ivi lahi ia ke fakaʻofoʻofaʻi ai e potungāue. Pea ke kinokinoifia e hopo mai ʻa e laʻā ʻo e fakaʻamanaki. Pea hoko mo ngāue mo Tonga ko e pētani ʻo e kelesi pea mo e lelei ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. ʻOku ke fai tāpuekina mo e ʻOtua. ʻEiki Minisitā, kae ʻumaʻā e kau malanga kotoa pē. Hoko atu pē ʻetau ngāue ko e fakaʻofoʻofaʻi e fonua pea mo e potungāue, ka ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku tau ala maʻu mo tau kau ki ai. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi fakaʻosi ʻo e malanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, hono 544 ʻo e himi, ke mou meʻa hake ke tau hiva. Ngāngāue atu, hanga ʻo fai ʻa e finangalo he Tamai. Hala ne fou ai hotau ʻEiki, taau mo hono sevāniti. Ngāngāue atu, ʻoua ʻe mamae, ala ho ivi fua pē, he maʻu ha ngaahi laumālie, ka fai lohi mo fisi pē. Ngāngāue atu, ʻoua ʻe tokaʻi ʻa e ngaahi holi ʻa māmani. Ko hoʻo koloa fungani ē, ʻa e maʻu ha ngaahi laumālie. Ngāngāue atu, ʻoua ʻe tokanga, ʻita pe ʻofa ʻa e tangata. ʻE fakamālō mai ʻa langi, ko e ʻumaʻā pē ʻa e kakai. ʻaho ʻoku ofi ngata. ʻE, nimenima, fai fefai, toki mālōlō ki he langi. ʻE ʻOtua, ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. If you could all look over here. I'll count to three, yeah? Look here. Okay, one, two, three. One, two, three. Okay. One, two, three. One, two, three. Thank you.